Tātou talo. Mātou te vi ia o e tamaa le nei tūla o le tai au. Haftai o wawenga o mafua i ono mātou poto mai to tono le manu nei. E li i o mātou tamaa o mātou o mai, le li i e mātou tapua i atu i ate oe. A wā o oe o le atua whai wawenga mo o tangata le li i o mātou tamaa. O tūlai lau au auna le nei tai au. O le aso le nei na o whapea tu ai a te oe le li o mātou tamaa. O te mana o mia oe le aso le nei. A ngangapa i ae a fio mai o nei tangata. Whaau i a te au, whaau i lo ngutu le li e le iso poto e le iso wata mai. I o tau tala ma le hava ma le matau i a te oe tamaa. Ai ai lo whaau ngai lau. Au auna le li e. Ai mai se o tangata o le a whalongolongo le nei tūlā le i o ma. So mawhtanga. Mātou te talo i a te oe tamā. Ai o se ngaluenga o nau whape atu le tamā. O au lava se au auna le au ngā i a te oe. Le li o mātou tamā. Whamangalo mai lau au una vai vai mawalea. Po i tuma watu ribinga i a te oe tamā. O no o Yesu. Amen. Hallelujah. Ia o te whatalofa tatu mawhtanga nei tūlā le tai au. O le nofo ia fo nofo o tāwita sunga le whawhengainga ma le whaitua. O no nisi fo i o fuafuanga po kalame fo i o e ainga. Ia o te whatalofa pe i tatu mātua. Amen. Te whatalofa atu fo i o tatu le mafuta fo i ma le sunga sui whaiwheau. Ia leta te mafuta manai. Ta alofa tu ia te ila ua. Ia le ngata ilea o le vaase lua foi. Sunga le fonga le ekalesia. Ma le teu oloa le tatou ekalesia. Te whatolo whaatu le suafa man malo Yesu Keriso. Ia le ngata ilea o fue sinsina o le tatou ngaluenga. Tina matama. Le malosia tatou ekalesia. Se iau o lava i whanawiti. Te whatalofa atu ia te o tau le suafa manumalo Yesu Keriso nei tai au. Papitola o whatalofa. O te whatalofa i le anganga pa ia lo a fio le mea nei. Amen. Hallelujah. Apa ia te oe lau tusi. Le ala lo tūlai nei tai au o tau fia o le au auna le atua. O te tūlai o te au auna ia te o tau e ala le upo le atua. Amen. O te whawhetai la lo loto i mātua whaleanganga. O na o le whaapanoa ina o le pule la alea se ase a maua le whanoa e maua ai. O te whawhetai le whanoa whaauru. Ua o maua te tūlai e nei tai au e ala le upo le atua. O le ata o mau i le awhionga le atua nei tai au. I le Ioane e tolu alono whai upu mua se io o le sifun marifitu. O te langona o le mau masani. Amen. Tele foi au auna le atu wawhea le atus. E ese se mea no ta pena ai. Ai ese foi mea e mai le nganga le atu atusa ma le aso nei. Amen. Ioane tolu alo no whai upu mua se io o sifu marfitu. A mau alau tusi whai mai amen. Tātou whaitau whātasi mai whamole mole se io o le sifunu marifitu. Ia, o le tasi tangata o le au wharasaio. Ni ko te moro nei moa, o le tasi le o le au whaipule i utaia. Anuane o le a Yesu i le pō, o whai mai o i te ia. Rapi, o maso i loa o e rawa. Ai ele mawhai e se tasi o na whai o i whai ronga e tele. Ai tia e tali atu Yesu wa pape atu i a te ia. Moni, o te whai atu i a te oe. A le te whanau e tarata. I le mawhai o la itoa e ia o le maro le atua. Mawhai mai o te mo i a te ia. Mawhai e a pape whea o whanau o tarata o te ia. E mai ea o toi ofi na nawa o roi tia. E whanau mai ai. Ua tani atu Yesu e moni
moni o te whai atu ia te oe. A lehe te le whanau se tasi le vai mo ia ngana. Le mawhai o le sau o le mana o le tua. Le whanau mai nā le tino. O le tino lea. Le whanau mai fo i nā lea. O ia ngana lea. Wai te oto. Wai o whai atu ia te oe. Iao le toi whanau mai o tu. Iaki le matami le mea i o tu iai o ia. E ti whanau fo i o nani. Ai te le roa le mea le sawai. Vale mea i anu atu ai. Whape mea i tonu. Whanau mai i o ngana. Wa tani mai ni ko temo ua whape mai i te ia. E mawhai whape whea e i mea o na whai. O na tali atu ai leo Yesu ua whape atu i a te ia. O oe ole a wa o i elu. Ai te le iloa e moni, o te whai atu i a te oito. Mātou te mori mau ko'i i mea o mātou whaka ai i ai. Ai le te lia mai e o tau la mātou mau. A whaina o whai atu i a te o tau i mea o i nau. Ai le te tonu mai o tau. E whape whio no o tau tari tonu e a whai atu i a te o tau i mea o i nau. Le ai po i se tasi nā lua e i le langi. O ia nā luifo i le langi. E tali i leo le tangata o loo i langi. E o na sitia i lunga e mose o le ngata i le bau. E au ni hape o na sitia i lunga o le tali i o le tangata. E ia le... Amen. Tauna ngalei le tua mawhamanu ia te lema ia te utau e alarite. E tauina le fionga le tua ni tai au. O le mataupu o te fiata taranoa ia te utau le nei tai au. O le filinga tonu. Filinga tonu. Wa umai ala se autu e whaautu ina ai la talaunga nei tai au. O le upu o le atua. Ia sao lau filinga. Ia sao ma mautu lau filinga. Amen. Ia sao ma mautu lau filinga. Ile whai upu e tolu. Amen. E moni o te whai atu i a te oe. A le toi whanau le tangata. E le mawhai o na sao o ia le malo langi. Amen. E moni o te whai atu i a te oe. A le toi whanau le tangata. E le mawhai e ia o na sao le langi. Amen. E le o ko meki ka kou o le langi. Amen. Se ilonga e whanau oe i le se o langa fou. Amen. A whai tātou te whai atu i se tangata o le amaliu. Nā te lei talia ina le tala le lei. Pēnā te lei loa ina le tala le lei. Ma so se tasi, nā te lei talia ina le whaolatanga. E iailo tari tonunga. Amen. E iailo tari tonunga. E ta tau i aile ma tau pulea. Amen. Hallelujah. Ele ngata i lea. Wo o toi au mai a e whamanatu mo i tātou umolo tātou ekalesia. Amen. Ele lei mo i tātou olo soifua maola. E ala ia tātou fifilinga po mautu, matu mau. Lo tātou taria ina o Yesu Keriso e avea mali ma whaola i o tātou wolanga. Amen. Lenga na o le pauale le suafa e mafua i ona e sao le langi ma le o le whavau o Yesu. Amen. Ai se ame o e whai mai e na o Yesu. Se ilonga o Yesu toa e sao le langi. Whai mai o anes funma le paolo no whai upe onu. O au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe ale ui mai e tea. Amen. O ai e ona le pupu lea. Yesu.
Amen. Pai mai Yesu o au nei o le ala upumoni ma le ola. E ke le ngofo a e alu i le langi. E ke le ka fau a e alu i le langi. Amen. Ale au no ma Yesu i lo wolanga. E le o komeki lo alu i le langi. Amen. A fai wo utu i lo vai nei tai au whamalulu watu. Hallelujah. Famali atu. O le upo le atua i le se upo Samuelu. O le tala ma sani wailoa o sila fia fo i tangata. O le tala ia Nikodemo ma le laftali a inga ma Yesu. Amen. O Nikodemo o ia o se tai au o iutaia. Amen. O ia fo ile na maofa i failonga na fai e Yesu o lo mo mau i ai le Ioane lua o lo fai upe lua sunga tolu. Amen. Hallelujah. Ai watu fale fai tau le mauna. Amore mole ma dielo fingal. O Nikodemo o ia o se tangata lotu o iutaia. O Nikodemo o ia o se au farisaio. O Nikodemo o se ingo eleni. Amen. O se ingo eleni. O ia o se taitai au. Ai sa matua nau lo na loto e sawi a Yesu i le po. Hallelujah. Na saula Nikodemo i a Yesu i le po. O ia o se taitai au. O se fesili e tatala ina ile tamata upu nei tai au. Hallelujah. Amele ave so talang patpati e famolunga dinga le. O se fesili e tatala ina ile tamata upu nei tai au. O se fesili fa pea. E fa pe fea ona e iloa ua sao ma mautu lau fifiringa. Ma natu mua. Tali tonu i le upu a Yesu. Tali tonu i le upu a Yesu. I le fai upu e se fulu se yo o le sfuma tolu na ua umana e fai tau iai. O e fai tau so o fo iai. Amene. Sa le mautonu Nikodemo. Amene. Sa matua tau lai manga wailo na mafaufau ia Yesu. Wa uma ono o ia te ia ma o ino o ia Israelu. Ai sa whawhinga tā ia te ia o na wha maoni lo na mafaufau ia Yesu. Amen. Hallelujah. Na o te ngia ia Yesu Nikodemo. Ona o lona le iloa o le manaonga. Ma le forfolanga. O le whanau fawina. Amen. Mai Nikodemo. Na o auhina oi o Israel. O oi o le whaia onga matautia. Ai te le iloa le upu whanau fawina. Amen. Amen. Ekalesia. Tātou wahinga nei tai au. Uso matu whawhine. O le telena o tangata le ia i ona ponei. Wana o le whalongo i le upu a le atua. A le ai se taritonu i le whao le tanga. E ala i le upu a le atua. Amen. Hallelujah. Wa toi wha manatu mai mo i tātou lo tātou wahinga e ka le tia. Le upu a le atua. Ia taritonu i le whetalainga e ala i le upu a le atua. E leo na o le whaitau. Ma sue. A ia tātou whaitau ia langona i o tātou loto. Ia taritonu i ai o tātou tangata lilo i to tonu. Ma ia avea le upo le atua. O se me ai tātou te fia. Tātou te ai whale nganga i taimi uma. Se ia oa. I le taimi e fia ma ilo tātou matai. Ma wala au mai. Au nele ie. Ma le whama oni. Uru whale mai e le fia o lowari. Amene. Amele ave sau tau lang pat se pomolunga le vinga le tua. Whamalia atu. A whai au o tū lo vai. Malia o le upo le atua. Manatu lua. Ia whanau whawina i le upu. E whape whea ona e iloa ua sao ma mautū lau whiwhiringa.
ia whanau fawina i le upu. O le upu, toi whanau fawina, o le upu e lengi. Whaliluina from above. Mai lunga. O le winga le na whaunga ai e Ioane. Le nei upu le Ioane, tolu ana no whai upu, tolu sful matasi. Ma le Ioane, sful ma le iwa no whai upu, sful matasi. Ma le Ioane, sful ma le iwa no whai upu, lua sful matolu. O le winga e matu atu tu salapa. O le whanau mai lunga. O le whanau fawina lea. Amen. O se whaupunga whawhaiwhe au le upu lea. Toi whawhawina lowo langa. Amen. I se upu lata mai. E leo se mea e le mawhai o na tātou whaia i a tātou lava. Amene. Pe tātou te whaia i lo tātou malosi. A whai na whetalai e su. A whai e le mulumulu o tou. E le mawhai o na o tou i loa le malo le langi. Amene. A whai e le mulumulu o tou. E le mawhai o tou no maua le o lai whawawau. Amen. O na tātou manatu lea. E mawhai o na mulumulu i a te au lava. E mawhai foi e le tangata o na tā ele o ia lava. A e le mawhai o na whanau fawina o ia lava. Hallelujah. E kalesia. A le toi whanau oi. I se o langa fau. E le whai oe matangata e o i le langi. Amen. Te i oe e netai au. Hallelujah. Manatu e tolu. E whape whea ona e loa ua sao ma mautu lau whiwhilinga. Tolu. Manu malo ia Yesu Keriso le mea lofa o le whaoretanga. Manu malo ia Yesu Keriso le mea lofa o le whaoretanga. I le whai upo sfulma le ono se ia o le sfulma fitu. Amen. E kalesia. O le manu malo ai ai o Yesu i lunga le sa tauro. Ua tātou manu malo ai ai. Amen. E le ai sa unga ruenga. E le ai sa unga ruenga e toi whaia. Ua uma na maliu Yesu. Toi tu man malo mai le tunga mau. Amen. Na le paule mea oe whai o le sau e tu ilu mai. Mata talo i le tu e whama ngalo oe. Mata lia Yesu Keriso e me mali pa whaola i o langa. Amen. Ele e ai sau toi alu e amore sa tauro ma e maliu lunga sa tauro. Wa uma na whai e Yesu le ngaluenga. Amen. Wa tātou o ina le sini o le lofa o le atua. Aua ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Amen. Wa ia au mai e lo nā tali i pele tō tasi. Ina ia le whano o e le whanoa. Ha ia tā sao le ola e whapavau. Amen. E le i whātali le atua e le liu mai. Le lalolangi ia te ia. O na whatoa ia lofa mai le ama mai lo na alo Yesu Keriso. Le ai. E le i whātali le atua. E le whatali le atua ia te oe li liu atu oe. E ai, na ia alofa ma fo ai mailo na alo Yesu Keriso i le lalolangi. Au ia i pēr le lalolangi i le angsala. Amen. E te ioi ia i le netai au. Amen. O te whawhetai rau roto i le atua. Amen. Ua sui le o langa le tangata nei. Ua i lou mai lo a inga lo o langa. Ele anga. Au te whawhetai le atua, wa sui ala o langa, e ala le upu le atua. Amen. Hallelujah. O le mea lea na tau ai e Yesu ia Nikotemo. Nikotemo! E te tau ana toi whanau whawina oe. Amen. E na whawhitia i le manatu lau i loa, ma le whamawalunga i utaia e winga i le whaoletanga. Hallelujah. A ua whapea lava o nā alofa muti vale mai le atua i le lololangi. Wa ofo mai le soifua o lona alo pele e tō tasi na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia.
E se ama natu tangata i utaia. I la aso. E alofa le atua i le lololangi. Fai mai ala tau ia. Na o Israelu a e alofa ia i le atua. Amen. O Yesu. O Yesu mo le lololangi. Amen. Ele o Yesu na o senu e whapei o Israel. Le hai. O Yesu mo le lalolangi atoa. Amen. O le whaolatanga. O le whaolatanga mo tangata uma. Amen. Amen le hawe sau tau lang patipati e whamaurunga le biinga o le tua. E tolu ni vaenga autu o le alofa o te fia tau ina atu i ate oe. Ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Ioane e tolu o lano whai upo e sifuma le ono. E feso lima o lano whai upo e lua sifuma lima a ua sa alofa ke riso i le ekalesia. Amen. Galatia e lua o lano whai upo e lua sifulu. O le alofa o le atua. Amen. O le alo o le atua. O le na alofa mai i atea. O le alo le atua, o le na alofa mai a tea. Amen. O le alofa na o le atua. Au ina mai ailo na pele to tasi ina yele fano se tasi fatu tua ia te ia. Amen. E kalesia i le necha iau. O le se whamanatu mai o le upu o le atua mo oe ma. Ai mai se tatou uma le necha iau. Ia sao ma mautu. Amen. Lau filfilinga e winga i le whaulatanga. Ma le whanau whawina o i tatou. Amen. Ia sao ma mauti noa. Lau filfilinga e winga i le whaulatanga ma le whanau whawina o i tatou. Ua mua tali tonu i le upu a Yesu. Tolu ia whanau whawina i le upu. Lua ia whanau whawina i le upu. Tolu, manu malo ia Yesu Keriso le mea lofa o le whaotanga. Amen. Ua umare tala unga nei tai au. Hallelujah. Le hae se au ngā le tatua li whaola ia te oe maa ule nei tai au. Amen. Ele o ea, ele o au ea, le no mali wa Yesu i lunga ni sa tau. Amen. Ka betai ate oe pe a whai. O oe o se tangata mama. Ele o oe o se tangata angasala. Amen. Fa betai no loto pe a whai o oe o se tangata e o la mama. Tangata le tau tala, tu tangata e le mama o tangata angasala. O te whawhetai no loto i le atua. Ona o lona alo Yesu Keriso le na maliu ona oa o le tangata angasala. Na o to atu lima whapau I lona sa tauro Inaua o iloa o le alo le tua la vaia. Alleluia. Fongi o la leu samia. Atu te mia o e tamane tu la le tai au.
Waftai ang ang paia e ala lo patas mai a te au ore au au nai valea ma patawa. Waftai a te oe tama. Waftai la upo e papanga ina ino o langa. O langa tau mawhai a te oe le li o mātou tama. Whamanuia i a te mātou na mātou mawhtanga. Whamanuia i mātou mātua, mātou walawala i mai seu mātou ainga umaleli e nei tai au. Le li o mātou tama. Wapetay la upo nei tai au. Wapetay ang ang pa ia foi matuma watu ribi inga i a te oe. O na o Yesu. Amen. Amen. Sa tolang pati vele tu le cha. Hallelujah. Ai tu lai mai lunga. Sang lunga lu po le tu le cha. Ai o fili o tonu. Ya vele ma cha oso nei cha le mai yasu. Ta flonga ta tu savalia. O tonu ngaluenga ma tuti. Amen. Sila vai ngā le tala la whailaunga por tusni whaitauina nei taia. Ka tangata leo i ko temo mai o iol whaipule i utaia. Ingo sangata maulunga. Ai na whainga taia te ia o na alu i le au. Ai whamai na alu ia Yesu le po. There are times in our lives e whainga tau no tatou i le li because al maulunga o tatou lotu. Ai whamai na whamauraloa da talengi alu ia Yesu le po. O taia ne tuna i lui oi. Se fe au taua mo e ma o le tau nei. Le ia sa o lau whiwhiringa. Sa pena an toi whanau fa winda. E ara le upo le tua. Ma ia manu ma lo Yesu Kiriso. I lau whaoltanga. Hallelujah. Praise the Lord. La tailana o ona mo le upo. Pena an whamala sia i tātou nei tau. Mo ini mai au whonga. Tuatu rau loto i le tua le nei tau. Whai ua tātou se te talo. Tua turo nganga i le li. E mawhau ina na upu na tōmatau ina e leo una nei tai au. E leo le ato ana o le launga, le ase maenga o le launga o tā ua mo e ma. E whapenana e tā ofi le upu le tua le nei tai au. Awa tamaa e whaftai lau a fionga ma lau upu le nei tai au. Pio na mātou whalongo. Talo e lau fio le li e sila fio mātou loto ma mātou nau ta inga le li e. E whapena o na whaonga ina pia o mātou tangata. Mo oe ma lau finga ngalo le li e. E whapena na maulalo o mātou loto ma mātou ta lia la upu. Mo la upu le li e. E te ao ai mai a te mātou. E te whaatonu mai ai a te mātou. E te whaapoto ai fo i a te mātou na mātou li e. O le viinga lai fo i lau fio le nei tai au. O no mo se awano e whai ona mātou o mai ai le li e mātou te whanongo longo i lau upu le li e. A pēnā ona e whamanatu mai a te i mātou le li e na mātou te mā. Hala e au na mātou sawa wali ai o mātou muri tai ai. Taita inga ro nganga pa ia na mātou li e. O ni e lau o ona pio na wala mai lau upu le nei tai au. O ni e fo i na mātou whanongo le li e. Oe lava Yesu mātou ole mwala ue. Amen. Praise the Lord. Ia lala mai lalo. Haftai. Ia taruai o nei tai au pio na silafia. Ia o loo to e sea le wauna le tua malfatua. Ia ngata fo i leo le sunga ia tangaloa. Ia manisi o tātou e kalesia. Ia ono se whamoi moe fo se tasi o along ma. Tama whanau se tātou e kalesia. Ia u whamanu ia fo iana. Tau whainga i tūlanga tau. Poto salau ia malea o ina. Hallelujah. Ale nei la tai au ia. E ina i vaenga ia tau te ri o tia. Una fola ina fo i te tengu o sola. Ia lo ia ili tatou whamoi moe nei tai au. Whapiala e la o ina tatou tau langa le nei tai au. Le la o whatasi al tatou tau langa ma le tatou offering le ave mo le youth. Whai e leo iei sau teu tusi. So atu le se o walo i tue o ia sa ngaunga whaman mole. Ia mai tau tusi o na tua ere tupe la inga i tonu. Tusi e lau swafa. Ina ia mwhaina whamau mau ia se reni ia. Mole taimi whare koe klei mai kako tax whaman mole. Amen. Ia masao ni whai lau surua. Hallelujah.
Wala wasura nisi o whainga luenga whan mole, mo leo ina o tātou taulanga, ia ma le tātou. A tātou mea alofa lea e saunia mo le tātou youth. Ma nei tai au mātou sauni le ie, mātou lima I tono nei tanga, mātou wala lau sio le ie, ia whapenana e anga le lei, whamanuia I lima umo la tui nei tono nei tanga, e ala mātou surua I taulanga, ia atoa fo ino mātou me alofa le ie mo le youth, ia whapenana e whamanuia I a inga umo, mai lātou umo le a whapenana tu o lātou lima nei tanga. Taro lea e ala lau suafa Yesu, amene, amene. Ia te tu fatasi o tau pati le tai au. Aleluia, ia e lei. Tui natu leo dole sunga sa au mo tātou kotola. Ia, te talo atu tātou kalesia ia mana tua le au nama whaitua mai lātou umo e whapedana malanga atu. E whapedana toi tari mo man manuia. Tātou whedau se tāu ruma. Ia e whaftai fo i le tūsai mal tātou. Me alofa le tai au. Ia se sauwhai se au koe mo lau nista. Amen. Andei tai au ia via le li, ia le mnole tua tua i lesi. Fonga le karesia. O nisio tātou ko fulanga. Ia, lalo mai lalo, tai.